Niam, lub sij hawm no kuv maj maj ua hauj lwm heev li, kuv yuav los tsis tau tsev los saib neb. Hloov rau qhov ntawd kuv mam rau rau siab khwv nyiaj kom tau ntau ntau, es tom qab ntawd kuv mam coj niam thiab txiv neb ob leeg mus caij nkoj mus ua si rau txhua txhia qhov chaw xwb. Nej sim nrog kuv xav seb nqe lus no nws puas yog ib nqe lus uas yus ua ib tug me nyuam es yus yuav hais rau yus niam yus txiv. Raws li nyob ntawm kuv no ces cov lus no yog cov lus uas ib tug me nyuam nws nyob deb tsev, nws mus ua dag ua zog, nws mus hauj lwm, tab sis nws hais nqe lus no no ces nws hais txhaum rau niam thiab txiv lawm. Vim hais tias yus niam yus txiv xyov tes txog thaum kawg yus khwv tau nyiaj lawv puas yuav nyob ntev es tos txog hnub yus yuav coj lawv mus ua si rau txhua txhia qhov chaw na yom. Xav hais tias lub sij hawm ntawd koj muaj me ntsis nyiaj es koj cia li ntes tsheb los mus nrog koj niam koj txiv, koj mus saib koj niam koj txiv lawv ib hnub ob hnub tej xwb no los lawv twb zoo zoo siab lawm. Muaj ntau txoj kev kawm kawg tab sis txoj kev kawm no lawv qhia txog hais tias